Y mami no me ve. Alto van a dejar. Tranquila, mami. Mándame video. Yo sé que usted no me está viendo, pues está tranquila. Ese pantalón este y la gorra negrecito. Ahí sí no me van a ver. Por eso no me quise bañar yo ahora. ¡Ah! Porque al lado, ahí que vamos a estar, en la fogata, prendiendo la fogata. Ahora vienen los traguitos de vino. Ay, es que mira cómo está eso. No, nomás por un solo lado. Ya prende. ¡El traguito! Eugenio, pues tú estás, te estás suciando, mi amor. No, mire ese tío, que a mí me gusta coger fotos. Ya subió ahorita. Sí. Se va a dañar la mención de grillo.